Revenir aux sources du poème, comme on raconterait une sorte d'accouchement, mais avec personne autour et dans le plus grand secret. Fort heureusement, la salle n'est pas aseptisée, ni les outils d'ailleurs. La faille au creux du ventre, les mots tombent, parfois mort-nés, non encore advenus, parfois difformes, parfois mûris, parfois de trop et ça pourrit de l'intérieur. Dans une chambre, un temps donné, presque hors du temps, écrire. Unité de lieu, de temps, d'action, la tragédie du verbe peut commencer, nul n'en verra sans doute la fin, s'il en est une, du poème. La chambre est close, où rien ni personne ne pourrait entrer sans blêmir. Tu as forgé depuis l'enfance tes griffes d'animal repliées en son terrier. Une chambre en soi, une chambre chez soi où pouvoir crier le silence et remplir de lettres noires avec ton écriture de hiéroglyphes illisibles tout papier qui te tomberait sous la main. Tu as choisi des feuilles libres. C'est comme ça qu'on les appelle. Les carnets t'ont toujours bloqué. Là, peut s'écrire sans pliure, sans reliure, sans couverture, en liberté totale, le poème. Quand il le veut, quand tout le corps s'agite, remue la nuit en soi et la boue du silence. Là, dans ce temps-là, surgit d'un bond des doigts le poème, incongru comme ton blocos d'enfance habitant le jardin, une silhouette déjantée, déboussolée, démembrée. Le poème ou comment desserrer les dents. Revenir aux sources du poème, comme on raconterait un accouchement né d'une séparation. On t'interdit d'être toi et tu devras être double, séparé de toi-même, morcelé. Poème, la forme même de cette interdiction à être, celle de produire autre chose que la pâle copie, la reproduction d'un geste, d'une manière de faire. Le poème comme accouché d'une non-reproduction. Cela remonte à loin. L'enfance est déjà une guerre de mots. Tu dois à ton père de t'avoir glissé entre les mains des livres de poésie, et ce, dès ton plus jeune âge. Tu lui dois cette liberté de la différence. Enfant, on ne le sait pas. On le devine un peu, puis beaucoup, que l'on n'est pas tout à fait à l'exacte place demandée. Mais on souffre, en silence, sans savoir que cela deviendra notre chance, cette différence-là qui nous fait rejeter comme un rejeton d'un mauvais accouchement. Libre d'aller dans sa bibliothèque, tu y puisais trop jeune des poèmes de Rimbaud et Requiem. Tu te souviens de sa couverture grise pleine de larmes d'Anna Akhmatova. La langue était poésie, l'écrit était poésie. Tu aimais les formes courtes et les rythmes et les sons, et tu dansais sur eux comme sur la musique que ton père écoutait au salon. Cette voix, tu t'en souviens, merveille que la sienne, Kathleen Ferrier en longue robe bleue sur la pochette du vinyle noir. Tout semblait possible alors, quand les mots étaient dans les livres amis et réunis aux voix résonnant dans l'absence. Tu dois à ton père de t'avoir sans doute rendu plus sensible, même si tu devais l'être déjà, toi à qui seul il offrait des livres de poésie, des l'âge de raison que tu n'as jamais eu. Sensible et plus forte à affronter le monde, dont celui de l'école, où il allait falloir t'armer d'autres mots que les tiens. Après les griffes, te faire les dents. Le poème, ou comment desserrer les dents. Le poème, ou comment délier et relier à la fois. Revenir aux sources du poème, comme on raconterait un accouchement né d'une interdiction. Initié au départ par l'école et ses schémas de dire et de penser, le poème est né de l'interdiction même d'en faire. C'était un jour, tu t'en souviens, et pourtant tu as une mémoire pleine de trous.
Un jour comme marqué au fer rouge lors de ta première rédaction de français en classe de 6e sur sa saison préférée. C'est que c'est bien là qu'est né pour toi le poème. Malade et adoré. On t'avait alors mis une très mauvaise note, tandis que tu t'es lancé dans un long poème sur l'automne. On avait tout barré en rouge, en t'expliquant bien, toujours en rouge, que ce n'était pas du tout cela qu'on attendait de toi. C'était un texte avec des phrases, sujet, verbe, complément. Tu comprends ? Mais qu'y avait-il à comprendre que tu ne savais déjà au fond, l'interdit même de cette langue autre en liberté inconditionnée ? Le poème est vraiment né ce jour-là, de l'interdit et de son pendant, la rébellion, qu'il représentait pour toi alors, qui allais devoir écrire ta langue ailleurs, hors classe, hors catégorie, dans une pièce à toi qui serait toujours ta chambre. Pour le reste, tu écrirais ce qu'il faut, tu ferais bonne figure, sage comme une image, alors qu'au fond, tout au fond, tu crierais avec ta petite voix d'enfant, ton chant de rage envers et contre tout, avec ta rage et tes bottes, certaines poétesses te reconnaissent ainsi. Le poème, ou comment desserrer les dents. Le poème, ou comment délier et relier à la fois. Brèche première entre les lèvres. Revenir aux sources du poème, comme on raconterait un accouchement né de toute violence et de toute violation. L'interdit, comme l'empêchement à dire, deviendrait ton domaine. Et tu irais toujours vers les paumés, les bancales, les dans la marge, rouges bien sûr. Toi, empêchée, devenue pécheuse, condamnée d'avance à sortir des moules établis, de femme en femme comme il faut. Cette lignée des femmes qui se taisent et perpétuent le « sois belle et tais-toi » de génération en génération. Les bonnes sœurs te l'avaient bien dit qu'il ne fallait pas, et toi, tu accouches en silence et en transe, fumant, mettant le feu aux poudres comme à la moquette de ta chambre. C'est tellement ton domaine que personne n'y rentre. Tu peux mourir tranquille aussi, tout le monde s'en fout. L'accouchement n'est pas toujours simple et les complications surviennent. Tu vomis tes mots en silence, tu vomis ce monde du silence et tu écris au sang de tes veines, tu écris au charbon de tes clopes, comme tu traçais au brou de noix de drôles de figures enfants au jardin, entre deux tombes de souris mortes. Drôles de totems que ces traces du bout des doigts, et les mots prennent vie comme des petits fantômes pâles, obsédants, bruyant de tout ce que le corps ressent et retient trop longtemps. Et c'est gluant parfois, mots placenta et noirs, mots embrumés de gris et mots vides aussi blancs que la feuille étendue en linceul devant toi. Tout se joue à la vie, à la mort. Devant toi, là se risque le poème. Le poème, ou comment desserrer les dents. Le poème, ou comment délier et relier à la fois, brèche première entre les lèvres, en sortir, sans sortir, et en revenant, y revenir. Revenir aux sources du poème, comme on raconterait un accouchement, un attouchement de mots agglutinés, membre à membre, peau à peau. Ils se réchauffent de l'intérieur. Sous le manteau et un peu endormis, les voilà qui s'éveillent à force de frottements, silex rallumant les braises. Forge, oui, forge. Du feu naît la lame que l'eau refroidira. Mais avant, la pliure, et encore, au métal cuisant de tes rêves. Ça te brûle les poumons, il va falloir souffler. Le poème « Respiration du monde redevenu respirable un instant ». Ça te brûle les lèvres. Le poème « Diction d'un monde devenu indicible ». Vois la liquidité de tes mots, ils apaisent et donnent forme. Poème liquide, liquidant. À la vie, à la mort. Ça se joue là, sur la feuille et ailleurs, du bout de toi et ailleurs. Ongles, cheveux,
Mu de toi, le poème organique naît de tout ce qui te traverse depuis l'enfance et ailleurs, bien avant, brèche première. À force de forger ta voix, sans la nuance de tout ce qui te retient. Bancale dans le silence et noyée dans le cri, elle s'immisce dans l'entre-deux qui ne serait ni gris ni tiède, mais chaud et froid, tout contre tout et tout ensemble. Poème langue entière pour embraser et embrasser, poème langue altière résistante, poème langue animale opposante, langue incomprise à tout comprendre. Oui, forge cette matière brute, éviscère l'instant, exaspère la langue, creuse, oui, creuse encore, plus taupe que poète en repli animal, après aère la terre et met le feu aux poudres, à la vie, à la mort. Le poème ou comment desserrer les dents. Le poème ou comment délier et relier à la fois. Brèche première entre les lèvres, en sortir, sans sortir, et en revenant y revenir. Tout poème est une histoire abandonnée, un amour avorté à recoudre. Revenir aux sources du poème, comme on raconterait un accouchement, le tien, où, vivante étranglée, cordon autour du cou, le cri est étouffé avant que de sortir, bleu par manque d'oxygène, bleu de tant se cogner. Heureusement, cette image d'une fleur bleue du jardin que tu cultives toujours au fond de ton poème, que tu chéris quand pèlent et s'épellent les mots, depuis toujours en toi, cette image bleue intense, delphinium du grand-père, souffleur de verre artificier. Toute cette lignée d'hommes qui mettent le feu aux poudres ou s'en servent comme outil pour atteindre la beauté. Toute cette lignée d'hommes à laquelle tu t'attaches, libre alors que femme impossible. Tu as ce feu en toi né de cire perdue, plus de pâle copie que cassure initiale, long comme est long le silence du cri, tant retenu, dont seul le poème par contraction accouche. Lente coulée qui fond, ne retenant que le bloc, menu, taillé à l'os. Poème, architecture du vide et pépite de chair aux sons invertébrés. Tu penses le monde en mots depuis ce premier cri retenu au contour. Tu es né à 4 heures et c'est toujours la nuit qui éclaire ton jour. À la lumière des forges où tout brûle et s'éteint, c'est alors que s'écoule en toi la cire rouge, cristallisant l'appel, cette brute matière de langue. Poème, chauffé à blanc, où s'inscrit la blessure. Poème, volcan éteint à la veille de rugir. Entends son râle, sa période, son grondement dans la surdité du monde. Et creuse par lui ceux qui risquent de s'endormir, avec ongles devenus griffes à force de parois et dents devenues longues pour racler à la gorge. Vois ce que tu accouches en mutant de ce monde, ce qui prend corps. Chimère à affronter le non-sens de la langue machinale. Poème, langue animale opposante.